Ya, langkah pertama kita bisa cek tipe RAM-nya melalui aplikasi CPUZ. Nah, dan di laptop ini RAM yang digunakan ada tipe jenis DDR4, dan RAM yang ditanam di laptop ini yaitu 8 GB. Lalu kita bisa ngecek kembali dengan test manager. Nah, RAM bawaan laptop ini 8 GB dan memiliki kecepatan 3200, speed 3200 DDR4. Ya, di sini pakai RAM Vision yang seri Platinum. Kenapa pakai brand Vision ini? Ya karena garansinya yang lifetime sama klaimnya yang mudah sih. Ini 8 GB dan kecepatan di 3200. Ini dalaman Lenovo. pertama kita lepas soket baterai terlebih dahulu. Kita buka cover RAM ya. Ini dia cover RAM. Pasangan. Kita full, jangan terlalu rapat. Kita cek dulu. Oke, kita tes sebelum dibaut. Ya, laptop berhasil menyala. Kita lihat di CPUZ. Ya, RAM sudah terupgrade jadi 416 GB. Lalu kita cek juga di test manager. Ya, sudah terupgrade jadi 16 GB. Slotnya sudah terpenuhi 2 dan kecepatan 3200 DDR4. Oke, terima kasih.